Hodi Padre, hodi Filho, no hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Jesus Kristu nia grasa, Aman Maromak nia domin, hamutuk ho Espíritu Santu hodi ho imi. Boas festas Santu Natál ba ita-boot sira hotu, boas entradas. Obrigadu ba konvite ne'ebé ita-boot sira prepara ba ha'u atu lorokraik manas ida-ne'e, inaugura hamutuk nu'udar komunidade timoroan iha kreda ida-ne'e, hodi hakerek sira ba Maromak. Liuliu ba ninia domin rohan-laek ba ita, ninia prezensa iha ita-nia leet, liuhusi ninia Oan-Mane ninia moris, Emanuel. Ita mós agradese ba Na'i ba tempu moris nian ne'ebé nia tau ba ita, fó tan ba ita tinan foun ida, atu ita hala'o moris iha tinan foun ida-ne'e ho fiar metin. Tinan ida-ne'e Añu Jubileu, grasa nian, ita fiar katak hamutuk ho Na'i Maromak, ita sei hala'o ita-nia moris, ita-nia knaar, ita-nia misaun ho di'ak. Maun-alin no feto sira, atu hala'o loos mistériu santu sira, hanoin lai katak ita ema. Konfesa ita-nia ami bele bá hetan ita-nia glória. Ami harohan iha Na'i Jesus Kristu oan, ne'ebé Maromak ho ita hamutuk iha Espíritu Santu. Primeira leitura. Lia husi livru Profeta Joel. Jerusalém, hamriik iha bilan-ba, ó-nia Maromak ho ó mai. Na'i nia naran boot mak harii ba ó foho, bainhira kalan hakarak laran, bainhira nakukun halo ema sira. Maibé, husi ó leten mai mosu mai, nia naran boot mak ba ó foho, ema sira sei tuir ó-nia nabilan, liurai sira sei hakat ba ó. Nia rai-rahun-mutin foti matan hateke remu-remu. Husi kotuk aninun to'o mai ó, ó-nia oan-mane sira sei to'o mai. Husi dook ó-nia oan-feto sira, ema sei lori to'o mai. Haree ida-ne'e, ó laran sei hasoru mate, ó fuan sei tuku-tuku maka'as. Basá sei suli mai ó ura di'ak karik. Liuhusi Madian no Efa, kuda kamelu nanisi ó rain. Husi Saba ema toman sei mai. Lori osan-mean no ai-ueun oin, hodi hadi'a hananu Na'i nia naran boot. Maromak ita-nia. Ita rona, ita rona kona-ba Maromak nia grasa, grasa ne'ebé Maromak haraik mai ha'u ba imi-nia li'ur. Tansá Maromak hatudu ha'u hatene Kristu nia mistériu. Ba ema sira hotu seluk nian, Maromak la fó hatene mistériu ida-ne'e, hanesan ohin loron, Nia fó hatene sai ona hodi Espíritu Santu, ba Nia apóstolu santu, no ba Nia profeta sira. Ema jentiu simu liman rohan, hanesan ema judeu. Jentiu no judeu halo ema isin-lolon ida de'it. Sira hamutuk simu hanesan lia Maromak hato'o ona hodi Kristu Jesus husi Evanjellu. Maromak futar di'ak. Jesus moris iha Belém, rai Judeia, iha liurai Herodes nia ukun. Iha tempu ne'e, to'o iha Jerusalém ema matenek balu mai husi lorosa'e. Sira husu: Judeu sira-nia liurai be foin moris ne'e iha ne'ebé loos? Ami haree nia fitun iha lorosa'e. Ami mai tuur hana'i ba nia. Rona tiha ne'e, liurai Herodes ho nia sidade tomak Jerusalém nian hakfodak tebetebes. Hadi'a tiha saserdote ulun sira no ema eskrivaun povu nian, liurai Herodes husu ba sira: Mesias sei moris loos iha ne'ebé? Sira hatán ba nia: Iha Belém, rai Judeia, basá profeta hakerek nanis ona dehan: Ó Belém, rai Judá nian, iha sidade boboot sira leet Judá nian, la'ós ó mak ki'ikoan liu. Basá husi ó mak sei mosu mai ulun ida be sei tau matan ba ha'u-nia povu Israel. Nune'e Herodes haruka bolu subar-subar de'it husu ba sira: Sá loron filha ne'e mosu? Hafoin nia haruka sira bá Belém dehan: Imi bá to'o, imi sei husu tuir didi'ak kona-ba kosok-oan ne'e. Hafoin hetan tiha nia mai fó-hatene ha'u, atu ha'u mós bele bá tuku tun hanaran nia. Rona tiha liurai sira la'o ona. Fitu ne'ebé sira haree iha lorosa'e la'o uluk iha sira oin, to'o fatin ne'ebé kosok-oan iha ne'ebá. Haree ona fitu, sira laran sonok boot. Tama iha uma laran sira haree kosok-oan ho nia inan Maria, hafoin sira tuku tun ba rai hana'i ba nia. Loke tiha sira-nia ai-balun, sira hasa'e ba nia sira-nia buat ksolok. Mean, ai-ween morin ho mina morin. Maromak fó mehi ba sira, atu sira fila ba sira rai hosi dalan seluk. Lia Maksoin. Estrutura OKTA nian, ho maluk sarani doben timoroan iha Oxford, mak ha'u hanoin Kristu. Ita iha hela ámbitu Natál nian. Natál lori ksolok ka lori triste? Ó haree oin balu triste. Karik dosi no tua viñu Natál nian, tinan foun boot ona ka? Ita sei iha tan semana ida atu remata tempu Natál. Ohin ne'e domingu, ita iha sábadu, aban domingu, ita selebra Epifania. Epifania katak Maromak hatudu nia an, no domingu tuirmai ita selebra Batismo do Senhor. Jesus ne'ebé hahú ninia vida públiku, depois de ensinu batismu iha Monte Jordão. Selebrasaun Natál ne'e selebrasaun domin, maluk doben sira. Tanba Maromak lakohi hela iha lalehan. Maromak lakohi hela dook husi ita. Hodi salva ita halimar remotu husi ninia tronu. Maibé Maromak, domin ida Maromak nian hakarak tama iha ita ema moris ninia vida. Tanba ne'e liuhusi mistériu boot enkarnasaun, ho Maria ninia prontidaun hodi dehan sin, Maromak realiza ninia planu. I Natál, mistériu enkarnasaun, i Maromak mai hela hamutuk ho ita, Emanuel. Ohin ita selebra Natál ida la'ós de'it ba povu judeu. Epifania katak Maromak ne'ebé hatudu ninia an ba nasaun hotu-hotu, ba mundu tomak. Tanba mistériu salvasaun ida ne'ebé Kristu lori mai, la mai de'it povu judeu, maibé mós ba ema tomak, nasaun tomak iha mundu rai-klaran. Interesante tebes katak Evanjellu Mateus, ohin ne'ebé ita fó rona, ao mesmo tempo introdús mai ita tipu ema na'in-tolu ne'ebé diferente. Sira-nia hahalok perante Jesus nia hatudu an, ou Epifania do Senhor. Primeiru mak três magos ka liurai na'in-tolu husi Oriente, sira na'in-tolu ne'e la'ós ema judeu. Maibé sira na'in-tolu ne'e ema estranjeiru. Ema estranjeiru ne'e ba ema judeu sira-ne'e pagaun. Pagaun katak jentiu. No sira-ne'e la hanesan ho ema judeu sira. Maibé maun doben sira, ema estranjeiru sira-ne'e, ema jentiu sira-ne'e, iha sensibilidade. Sira fuan nakloke, hodi haree ba fitun nu'udar sinál, hodi fó hanoin ba sira katak Maksoin moris fali, iha Jesus Kristu, iha rai-been. Tanba ne'e mak sira haree indikasaun husi fitun ne'e, sira la'o tuir, buka tuir, hodi hasoru Jesus. Segundu mak liurai Herodes, nia povu ema judeu, ne'ebé egoísta, no hakarak de'it defende nia podér, no wainhira rona ona notísia katak liurai ne'e to'o tiha ba sira-nia dehan Mesias moris ona, nia hakfodak. Tanbasá nia hakfodak? Tanba nia ta'uk klaru nia podér. Terseiru maka, na'in-lulik sira, ka saserdote sira, no eskriba sira, ne'e ema judeu puru, ne'ebé hatene loloos iha ne'ebé Na'i Maksoin moris. Maibé sira la fó reasaun bonita kona-ba Jesus nia moris. No nafatin la muda sira-nia hahalok, sira-nia atitude sira, sira-nia moris ne'ebé legalista no fanatizmu kontra Jesus. Ita konsiente ou lae, ita mós iha atitude hahalok hanesan tipu ema na'in-tolu ne'e. Sira na'in-tolu ninia figura ita haree nu'udar espellu, hodi bele kontempla, hodi haree ita-nia an, ita ne'e iha parte ida-ne'ebé loos. Mai ita halo pergunta ba ita ida-idak nia an, sentidu saida Na'i hatudu nia an Jesus mai ita? Será que ha'u-nia egoísta hanesan Herodes? Será que ha'u-nia relijiozu duni? Talvez relijiozu, maibé fanatizmu. I afinál, ha'u-nia moris diferente ho Jesus nia doutrina. Ha'u hatudu dehan ha'u bá misa beibeik, maibé ha'u-nia vida ne'e oinsá hela. Ou ha'u hanesan liurai na'in-tolu ka três magos, maske sira ema boot, liurai, la'ós ema judeu, ema jentiu, maibé sira hakarak atu mai hahi'i, hana'i no haraik an iha Maksoin no Mesias nia oin iha balada han fatin iha Belém. Ema nia konseitu hodi deskreve kona-ba Mesias ou Maksoin ne'e ho figura ida ne'ebé maka'as no kbiit ho glória, ho maneira superpower. Maibé na realidade, Aman Maromak haruka nia Oan-Mane Jesus Kristu, Na'i Maksoin mai iha mundu ho maneira ida ne'ebé oin seluk, la hanesan ita ema nia hanoin. Evanjellu haktuir kona-ba Jesus nia moris iha Belém, no kona-ba nia fuan ksolok ka rekadu ksolok ba bibi-akan sira, no mós kona-ba Na'i hatudu nia an ba liurai na'in-tolu husi lorosa'e. Buat sira-ne'e hotu fó mensajen mai ita nu'udar ema fiar-na'in hodi hanoin no foti asaun ne'ebé diferente. Presiza transformasaun iha ita-nia hanoin no ita-nia maneira moris nian. Na'i hatudu an no nia mai la hatudu ka espresa liuhusi maneira sira ne'ebé boboot halo ita hakfodak, hodi halo surpreza, no mós la'ós de'it ba ema judeu sira. Na'i nia mai nu'udar liurai ne'ebé atu salva ema tomak akontese iha nonook ninia laran, iha simplisidade nia laran, iha kalan nia nonook. No hatudu ou haklaken ba de'it bibi-akan sira ne'ebé iha sosiedade ema la fó importánsia ou ema la konta sira-nia ezisténsia. Sai nu'udar evidénsia forte katak la'ós atu hatudu an nu'udar boot, maka'as, forte, maibé iha nia simplisidade, seriedade, ho laran tomak hodi hatudu an, hodi bele halo transformasaun radikál ne'ebé ita presiza nu'udar kristaun ne'ebé loloos. Bibi-akan sira nu'udar ema judeu hanesan Jesus rasik ne'ebé simples. No liurai na'in-tolu ema boot, maske sira ema estranjeiru, konsideradu nu'udar ema jentiu, maibé sensivel ba Na'i nia prezensa. Afinál, ema sira ne'ebé ki'ik bele atu ultrapasa muru, barreira ne'ebé hafahe ema judeu no ema jentiu sira. Ema boot no ki'ik sira, ema riku no ema kiak sira, matenek no beik sira. Iha barreira ne'ebé boot, dehan iha primeira leitura, ema sira sei tuir nia nabilan, liurai sira sei hakat ba ó-nia rai-hun oin. Foti-matan hateke lemo-lemo, ema hotu hali'ur to'o ó-nia oin. São Paulo mós fó énfaze iha segunda leitura ba ema iha Éfezu katak mistériu Kristu nian fó-hatene sai ona hodi Espíritu Santu ba nia apóstolu santu no ba nia profeta sira. Ema jentiu simu mós liman rohan hanesan ema judeu, jentiu no judeu halo ema isin-lolon. Sira hamutuk simu hanesan Lia Maromak hakotu ona hodi Kristu Jesus husi Evanjellu. Maluk sarani sira, mensajen saida mak ita ida-idak foti iha selebrasaun ita ohin? Iha Na'i hatudu an nia Epifania, Na'i hatudu nia fraternidade auténtiku, persaudaraan sejati, friendship, brotherhood. Maromak la eziste iha konstrusaun sira ne'ebé boot no furak, no mós iha igreja ne'ebé boboot no luxu, ka iha materiál saida de'it, maibé Na'i eziste iha ita-nia fraternidade, ita-nia moris maun-alin, iha solidariedade, iha lia-loos, iha seriedade, iha justisa, iha domin, iha perdaun, tantu ho ema kristaun, no mós ho ema seluk. La'ós iha tempu ohin loron, ita-nia sosiedade sente iha kompetisaun, konkorrénsia kontra malu, hodi hatudu liu ita-nia individualizmu, ita-nia grupismu, ita-nia egoizmu, hodi lori divizionizmu entre ita, hanesan harii fila fali muru no barreira ne'ebé forte hodi hafahe ita. Na'i konvida ita ho Fitun nia naroman, hodi tuir Na'i, hatudu iha ita-nia moris fraternál no iha ita-nia simplisidade. Hodi hatene rona malu, respeita malu, konsidera malu, servisu mútua, solidáriu ba malu, hatudu iha ita-nia empatia, kompaixaun, wainhira sira balu moris iha terus, iha susar nia laran, nune'e atu ukun-fuan domin ne'ebé Jesus husu, sai nu'udar aktu reál iha ita-nia moris loroloron nu'udar sarani, nu'udar timoroan. Maluk doben sira, mai ita hotu hakat hamutuk ho Liurai na'in-tolu, ida-idak ita lori ita-nia prezente, prezente saida mak ita lori hodi oferese ba Jesus. Liurai na'in-tolu ida-idak lori nia osan-mean, lori ai-oan morin, no lori mina morin, prezente ne'ebé furak, ita ida-idak halo selesaun atu oferese ba nia, iha nia oin atu ita husu ninia tulun, nakonu ita-nia fuan ho domin, ho esperansa, atu tinan foun ida ne'ebé nia fó mai ita, hanesan ho Liurai na'in-tolu ne'ebé rona Maromak nia lian hodi fila fali iha dalan seluk, katak transforma sira-nia vida, atu ita mós depois de rona Maromak nia futar di'ak, depois de selebra Natál, tinan foun, Epifania, atu lori mós ita dalan foun, hodi bele moris, hatene hatudu, hatene tau ita-nia esperansa ita-nia Maromak, hatene pratika domin, domin ita-nia moris loroloron. Nafatin dezeja ba ita hotu Natál ida ne'ebé lori ba ita fiar-metin, i tinan foun ida ne'ebé nakonu ho esperansa ba ita ida-idak. Hamriik ba ita hametin. Ha'u fiar Maromak mesak ida de'it. Aman Ita-Boot Na'i, sira, ita harohan ba Aman Maromak bele todan tomak, husi nia Oan ne'ebé nasaun sira-nia roman, hodi husu ba nia atu haraik nia rahun-di'ak, halo wain mai ita no ba mundu tomak. Ba Maromak Santa Kreda, atu hetan unidade moris nia dalan laran, hodi hatudu Evanjellu nia roman ba povu tomak, ita harohan. Ba dioseze sira ne'ebé iha Ibarra, no mós ba igreja sira ne'ebé tuur hahú, atu sira halo metin liután sira-nia fé, hodi simu tulun barak husi Maromak ba sira-nia susar no terus. Ita harohan. Ba ema sira ne'ebé la fiar Maromak, ba judeu sira, ba povu Israel, ba ema sira hotu ne'ebé uluk hatene Kristu, maibé ikus mai la'o dook husi lia-loos. Atu sira mós simu tulun no ksolok husi Kristu nia hatudu an. Ita harohan. Ba ema sira ne'ebé terus, laran la metin ho buat ida. Ba ema sira ne'ebé buka ksolok, maibé la fiar katak atu hetan. Ba ema sira ne'ebé hadomi Maromak, maibé ladún hatene nia sé, atu haksoit an ba sira, hodi haraik nia grasa ba sira, no di'ak tomak ne'ebé sira fulan. Ita harohan. Mai ita an rasik, ita sira ne'ebé hali'ur an iha ne'e, tan Espíritu Santu, atu Na'i Maromak sadia ita-nia laran susar, haraik naroman mai ita matan, atu ita bele sigi nia, tinan ba tinan, iha reinu lalehan. Ita harohan. Ita mós reza ba sira ne'ebé oras ne'e moras iha uma, iha ospitál, iha care home sira, sira ne'ebé moras inkurável, halo sira moris iha dezesperadu ninia laran. Ita husu Na'i laran-luak atu haboot sira-nia esperansa. Husu Na'i laran-luak atu kura moras sira ne'ebé iha imi-nia isin. Ita harohan. Ita mós ba sira ne'ebé Maromak bolu ona hosi mundu ida-ne'e, liuliu ita-nia família sira ne'ebé Maromak bolu iha tinan ida-ne'e nia laran. Ita reza mós ba Sinda Soares Pereira ne'ebé foin mate, atu Na'i laran-luak perdua sira hotu nia sala, tuur sira ba hamutuk ho anju no santu sira. Ita harohan. Maromak rohan-laek, bele buat tomak, iha loron subará iha paun no toupa nia lalatak, nakfilak mai ami-nia ai-han lalehan. Ami rona Na'i Jesus Kristu, ó-nia Katuas, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak torik ho imi. Sai uniaun ba Maromak. Mai ita agradese Na'i ita-nia Maromak. Aman Santu, Maromak Trindade, unu rohan-laek, agradese ita nafatin sira to'o rai, nia naran goza nia maksoin. Iha Kristu ho nia roman, Ita-Boot fó hatene sai ba povu hotu mistériu maksoin. Hatudu daudaun nia iha ami ema unu moris mate atan. Hafoun ona ami ho ninia bilan moris rohan fali. Tan ne'e hamutuk ho klírigu tomak anju sira, ami hakalakon ita glória, ho nia naran, iha lian ida de'it. Santu, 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 Na'i Maromak, Ita Maromak Na'i, lalehan no rai hakalakon ita glória, Hosana iha aas ba, di'ak tebes, Na'i Na'i, Hosana iha aas ba. Na'i, Ita-Boot ai-santu tebes duni, Ita ai-matan moris. Hamutuk ho kreda tomak, wainhira halo hodi hanoin loron santu ida, iha ne'ebé Ita-Boot hanoin-mesak bele rohan-laek, hamutuk ho Ita iha glória, hatudu an mós hodi hola loloos ami isin. Ami hahí no hanoin Maria Virjen nafatin, ami-nia Maromak Na'i Jesus Kristu nia inan, nakonu ho glória. Hahú kalan hirak-ne'e, hodi haraik halo an ba sira iha Ita-nia Espíritu, atu sira bele nakfilak mai ami ba Jesus Kristu, futar isin no ran. Iha oras ne'ebé nia sara an daudaun atu hakarak rasik, simu terus mate, hola tiha paun, haraik bensaun, simu fahe fó ba eskolante sira dehan: Simu ba hotu han. Ne'e ha'u-nia isin, ne'ebé tan imi sei sara ba ha'u. Nune'e mós han kalan hotu nia karik kális ne'e, hodi agradese, foti nia ba eskolante sira dehan: Simu ba hotu-hotu hemu, ne'e kális ha'u-nia ran. Ran aliansa foun no rohan-laek, ne'ebé tan imi no tan ema hotu sei nakfakar atu kasu salan. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Mistériu fiar nian. Ami sa'e ba moris nian no karik maksoin. Ami agradese tanba Ita-Boot simu ami serví iha mistériu santu hirak-ne'e. Ami haree tebes rona ba Ita, simu dan Kristu isin no ran, Espíritu Santu bele liu ami hamutuk isin lolon ida de'it. Na'i, hanoin netik ba Ita kreda karik morai, hakmatek nia ho karidade liu hamutuk ho Amu Papa Francisco, ami-nia bispu rai nian ho sira hotu ne'ebé haknaar an ba Ita-nia povu. Hanoin mós ami maun-alin feto sira ne'ebé hakmatek tuir hein moris-sia, no sira hotu ne'ebé sei rona mundu ne'e Ita laran luak, simu sira ba Ita futar naroman. Na'i, atu laran luak mai ami no haraik grasa atu nune'e nafatin moris rohan-laek, hamutuk ho Virjen Maria Maromak nia Inan, ho nia kaben de'it. Fó-raan kmanek apóstolu sira, santu, konte moris ho Ita-Boot hori mundu hahú, atu hana'i ho-nia hawera ita, ho Jesus Kristu, Ita-Boot. Hodi Kristu, ho Kristu, iha Kristu, ba Ita Aman Maromak Uitoan Maknain, hamutuk ho Espíritu Santu, ha'u louva tomak oras ne'e no ba nafatin. Tuir Ita Maksoin hanoin, ita brani hananu. Imi haree para-ró, karik kontrola, e todos os séculos dos séculos. Amém. Raan ne'ebé etesu liuhusi deskansa, nu'udar matan-rohan ne'ebé ami konfia iha Ita-Boot. Raan ne'ebé etesu liuhusi deskansa, nu'udar matan-rohan ne'ebé ami konfia iha Ita-Boot. Raan ne'ebé etesu liuhusi deskansa, nu'udar matan-rohan ne'ebé ami konfia iha Ita-Boot. Mai ita harohan. Na'i, Ita naroman lena nafatin ami dalan iha fatin tomak. Haree tulun atu ami bele fiar didi'ak no hadomi loloos Kristu Jesus nia mistériu. Ami haree Na'i Jesus Kristu Oan, nia be ho Aman hamutuk iha Espíritu Santu. Hakarak hato'o ami-nia boas festas Santu Natál i feliz do Ano Novo ba ita-boot sira hotu. Ha'u rona katak iha Oxford ne'e timoroan barak. Ha'u mai ba ne'e segunda vez. I ha'u hatene katak iha ne'e igreja tolu ne'ebé boot. I wainhira aman kapelaan mai hanesan ne'e, konvida ba malu atu bele hamutuk, atu komunidade timoroan sira-nian. Karik dala ruma iha diferensa de ideias, ne'e normál. Maibé selebrasaun Natál ne'e atu kebra buat sira hotu ne'ebé maka atu hafahe ita. Muru sira ne'ebé, muru egoízmu sira ne'ebé forte ne'e, ita koko para atu bele manán. Tanba ita hotu ne'ebé mai husi dook, ita mai ita-nia rain, atu ita-nia lasu timorenses nian nafatin mai. Com certeza, ema ida iha interese, maibé interese ne'ebé sai forte, interese komunidade timoroan sira-nian. Jadi, ne'e hanesan mensajen barak ke ita hotu reflete hotu, iha ne'ebé ita iha, ita-nia uniaun ne'e maka fó sasin kona-ba ita-nia moris nu'udar timoroan ne'ebé fé iha Jesus Kristu. Se ita-nia dezuniaun, ita-nia liafuan mai mamuk, maibé realidade ita-nia moris separadu hela, la hamutuk, dezuniaun ne'ebé maka buras hela ita-nia leet, ita presiza para kombate, para bele lori uniaun ne'e entre ita, timoroan sira-nia. Jadi, ita obrigadu barak ba mana Eni, ba xefe, maske ho nia kondisaun hanesan ne'e, maibé nia esforsu ba estrutura, be konvida ha'u ba dala ruma reuniaun, bele mai, hodi bele selebra misa ho ita-boot sira, i hodi nia rasik. I mós obrigadu ba seksaun liturjia ne'ebé hakaas an prepara misa, manán sira ne'ebé maka, i manán maka, manán furak, deskulpa tanba tempu la'o lalais, ne'ebé ha'u indikasi untuk hela toka santu nian, ha'u kaer para ita hamenus tiha mundu. Jadi, dari ita, obrigadu barak, nafatin ita hakaas an, iha tinan foun ida-ne'e, hodi nafatin uniaun ba ita-nia komunidade timoroan iha Oxford, ne'ebé ita iha. Obrigadu barak ba amu pároku ne'ebé nafatin disponibiliza tempu, fatin, tempu ba ita para bele selebra ita-nia misa hotu. Obrigadu barak mós ba média, obrigadu barak ba olu sira, ba ema hotu ne'ebé ho ninia maneira oioin hodi bele kontribui ba ita-nia selebrasaun Natál hamutuk iha loron. Ne'e, imi hotu hakru'uk ba hodi simu Nai Maromak ninia bensaun. Maromak hori ho imi. Maromak bele bolu ona imi husi nakukun ba nia roman malalen. Hasoru nia bensaun wa'in ba wa'in, hametin imi ho fiar, esperansa, karidade. Amen. Maromak tun imi sai sasin nia lia-loos iha imi maun-alin sira oin. Hanesan Kristu nia disípulu loloos ne'ebé ohin hatudu an ba mundu, nu'u roman iha nakukun laran. Amen. Hanesan santu maun sira, Betlé fitu, hetan duni kosok-oan iha prezépiu Belém, imi mós mós hasai iha la'o-rai iha mundu ne'e, ho ksolok bele hetan Kristu, rona Maromak nian. Amen. Maromak Na'i tomak ne'e haraik bensaun ba imi, Padre, Filho no Espíritu Santu. Misa hotu ona, bá ho graça. Husi membru OPCA nian, em nome ha'u hakarak agradese ba Amu, tanba bele marka prezensa, hodi selebra misa ho ami komunidade Timor, iha OPCA, iha Oxford nian. So, ami agradese loos. Obrigada mós ba Amu nia tempu, tanba loron hira ne'e, ya, halo atividade hanesan ba fó pesa ba timoroan sira ne'ebé presiza. No mós ba vizita ona timoroan sira ne'ebé iha care home. Ha'u agradese, lori OPCA nia naran. I la haluha mós, husu ba timoroan sira hotu, depois de misa, ita hotu sei janta hamutuk ho Amu, iha sala. Keta anggap de'it hotu nian, ita bá iha sala, hanesan baibain, ita haluha, ita bele bebida, bebida ruma, atu nune'e bele hamutuk ho Amu iha sala, tuku 7. I la haluha mós, ha'u agradese ba maluk sira hotu ne'ebé mak marka prezensa iha misa nian. I agradese mós ba kolega koru sira ne'ebé mak durante ne'e soe sira-nia tempu hodi mai, i parabéns ba ita hotu. Obrigadu ba Amu. Deskulpa, ita tan, vise sei mai toka liafuan ida rua lai, depois mak ita bele bá malu. Obrigada. Boa tarde, obrigadu ba tempu. Ha'u mós hato'o mensajen husi xefe de komunidade, para nia mensajen ba komunidade. Keridu Amu Lorenzo, ami ho laran ksolok fó boas-vindas ba Amu, dala ida tan, Amu mai sidade hodi selebra hamutuk ho komunidade Timor. Mezmu ke tratando ona, Amu-nia prezensa hanesan bensaun ida mai ami. I ami komunidade Oxford agradese tebes ba Amu-nia lideransa, no orientasaun, no Amu-nia, iha ami-nia jornada espirituál. Ami husu Na'i Maromak fó nafatin sabedoria, wisdom, no forsa, hodi kontinua serve ami, hanesan diákonu no dedikasaun, ba dedikasaun no fé. Hanesan ita selebra ita-nia Salvadór Jesus Kristu nia moris kona-ba, mai ita noke ita-nia fuan hodi simu Jesus nia domin, nia pás, no nia esperansa, ke Natál ida-ne'e haraik bensaun ba ita, ita-nia uma laran, no mós unidade ba ita-nia komunidade. Iha tinan foun ne'e, mai ita kontinua tuir ezemplu ne'ebé Jesus hanorin ho fé, hametin ita-nia amizade no kontinua fó liman ba malu. Feliz Natal, boas entradas ba ita. Obrigadu. I ha'u aposta tanba ita sabe ne'ebé mak ohin ita-nia xefe liturjia ona. Konvida komunidade hotu para orsida ita selebra Natál hamutuk iha Rose, komesa Tucunaré, salama komunidade Rose. I hakarak fó hanoin tan dala ida tan ba maluk sira hotu. Nossa Senhora de Fátima ne'ebé mak ita-nia oin ne'e, Nossa Senhora ne'e komunidade nian. Ita hotu-hotu nian. Hanesan maluk sira hotu hatene durante ne'e Nossa Senhora la'o iha fulan Nossa Senhora nian, Mãe ho Filho. Maibé Nossa Senhora nakloke iha Fátima ita hotu-hotu ne'ebé maka hakarak simu Nossa Senhora, normalmente uma pa semana ida reza, depois entrega fila fali ba uma ne'ebé mak tuir. Jadi, Nossa Senhora maka ninia ne'e sei hamutuk ho ita komunidade para sempre. Kada atividade ne'ebé mak komunidade ninia, iha misa ka, iha festa, Nossa Senhora sei nafatin hamutuk ho ita. I para sempre. Ne'e duni, loke nia odamatan ba, simu Nossa Senhora ba uma,